Segar. Ayo, wah ini bakso sama tetelan. Nah, Mana ini. tetelan? Ini, Emang ada? Ini tuh apa nih? Tetelan kan bi nih. Nih. Ya. Ini bagi. Ayam, ayam. Bawang. Bawang. Keras. Tuh. Nih, bumbunya aja. Ayam. Ayam. Bisa. Potong. Maklum bang. Kagak ada lampunya. Iya. Nih kuahnya. Ini kuah. Ini ada tulang nggak? Yang tanpa tulang. Ini tanpa tulang. Mak mau yang tulang. Iya. Ini kan mantap. Bumbunya. Mau disunat. Oh, garing. Nah, Tuh. Iya. Orang nggak jadi makan. Jangan doang lu ntar. Kalau coba kan. Ini apa? Ini pakai ini. Boleh. Nah, iya. Kerupuk mana itu? Kerupuk. Kurungin kerupuk. Iya, lagi makan lagi kerupuk begitu be anu. Kerupuknya. Nah, iya udah makan itu. Disuluin ngapa? Ini ketahuan banyaknya. Tuh, tuh ikan tuh, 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 tuh. Oh, jangan aja dikit. Banyak kan sama sendoknya. Mana ada kan makan jadi. Kan, warga. Keras. Tuh. Buset deh. Oh, ini mantep banget ini. Nah, tetep deh. Mantep. Nah, wah, tebet. Oke. Bang. Nah, ayo. Ayo.